na ang hadrutiang amoy tuking parai Chipai ve kule vainun kong ruai tu atan pathian thu kan ram dam natur ti kan ngai thadon ani he thu hi lalpanin kanin pol na atan kan lo mangle chek don nia ma ni zon te te a kan sot pui natur kan ngai tu tlan apoi mo le don ani masa in zol ni isai le khabu bung khat chang som thu hi lo ngai kha ila Sodom ro rel tu te u lalpa thu hi rero u Gomora mi te u kan pathian dan thuwa hian beng chiro u lalpan thu mal som ro se amen lalpan achi alo Isaya kaltangin Israel mi te abikin Judarama an roi tu te le mi pui te hena he thu cha deng khong tak hi an puan chuati ra thu poimo tak akingani ani na taka chuan an lale roi tu te an sa kho roi tu te khan ni tin an duty an tirenga mi pui te po in sa kho zona chuan an ti tur te chu an ti vereng bokani amai ro chu an ti lo tur an ti tel khan har sat na asiama an lama chuan anin ngai that viau lai khanin rong te po bol pa ngai takanin ngai lain lalpa thlir na le an ma ni anin thlir dan anin mu dan kha ain ang silovani chu tak chu antanan har sat na kha ani a chuwang chon he thu cha hi thu poimo takani ti kha lo hre masale te ang kan tan dar thalang poimo tak ani le nge yang pathian thu kan chira khan Sodom ro rel tu te u lalpa thu hi hero u Gomora mi te u kan pathian dan thuwa hian beng chiro u ti thu kan mu a Sodom le Gomora hi Jordan chaklama ani a Bible zirmi mithiam te chuan tui pui thi chimlam hrul marlam laram depa ni in an sayani ama ero chu helai thuwa hian Isaya hian Judarama mi te hi Sodom le Gomora tia asewang hian Sodom le Gomora tak tak nilavin Sodom le Gomora nen ate khina hete khin na hian chan rang ania chung te chu apakhat na chuan Judaram mi pui te sual na hi anasa to lutuka Israel ram ro pui ke phel le lam zok khani a an sual na hi Sodom le Gomora ang main arun te khina Sodom le Gomora angin a address ta ani anti sachak na le du zong te chu simin pathian dan le thu te beng khon thar le sela lalpan engtin nge asai kanom dan le kanun dan nen hian ain milem tia mani infi turin atia an sul te sim turin adu ani adot lia chuan Sodom le Gomora ang hiala ate khin chan chu an sul te chu an sim du lova lalpa dan thu te chu beng khon du lova an zela an palzam lui zela ni chuan pathian ro rel na dikle fel tak an chunga lo thleng tur chu an mu anga an sualman an phutok khrem na chu Sodom le Gomora ang main an tur do na chuwang chuan helaya hian te khin thu anga mangsi in avau khan na thu te po atelani adot lia chuan heta hian lalpan Isaya kaltlangin Assyria mangin arum thaya Assyria chuan alalram azau zela ramdang te adovin a op zela asalbet zela ni chuwangin sipai thachak nangota anin nga ain lalpa chakna a anin nga hi anta na thamon thak zoka chuwang chuan lalpa le adan thu te chu za a zom turin afui ani adot lia chuan heti lai hian an rilru hi ruai sulina oma thirangin te khin ta ila thir chu a omlo na tur a oma wangin alo tui ekta ang hian
Israel fate po an omlo na tura an omawangin an thinlung chu ti sa thilin atitui eka ruk na te milem biak na te rorel na diklo le du sak zong in vur vak na uchuak taka chet vel na te materialism boya te khan an tanga ti sa thil chu an mamo ngei takna a ma se ama lalpa le adan thu te hi ena an kepen roi tu berata na an man apoi mo a chutiang ani lo chuan thir tui ekang main an moral an ril ruput mang zong zong kha atui ek chevek don ani adot lia chuan apangana chuan chutiang chuan sinai tlanga an ai o a an tir mo sian lalpa hnen ta dan thuthlung a han la a Pathian mi people of God an ni le thei na tura a thuthlung han lak an lo bo chiat to an bo chiat mek le an tharau din mun him lova siam tu thuthlung an lo pen san to te chu hmuna ta kir le a lalpa ma a an thuthlung te chu ti thar le turin adu a lalpa hian a hmangai ma an tan thatna adu ani ti hi riat tir atumani Vena hian keini po in Pathian khongai na thuthlung Calvary tlanga bot saya chandam na ro pui tak lalpan min bot sai sak hi kan thlam hlek zela ti sa thil te awangin kan nun po a fil fai tok lo fo thina ni ti sa kan ni a kan chaklo na te hi chu a renge ama ero chu kan chaklo na te hi chuan lama mang reng lova kan kong te hi chut nguna Pathian thu nen zel kan en mila in siam that kan ngai na a in siam tha a mi tha jok le mi du jok ti tura maso na lam tluang kan zo hi apoi mo ani hei chi hi kan ram dam na tur mahun be se na min pe tu chu ani kan kong te hi Pathian thu dar thalanga mang chunga kan en mil zel hian chu chuan kan kepen hi a roi ngil do na chutiang ani lo chuan zuzuar te drugs zuar te ati thin te sul na rang kan ti te hi are tak ton lo ani chuwang chuan kan kong te hi Pathian thu dar thalanga mangin en mil zelila zuzuar an kher lawang kan en lo tur zok kan ngai tu lo tur zok kan ena kan ngai tu thina wangin kan tlu thina ni chuwang chuan kan ram hi iveya dam se idu chuan i chung konun chu Pathian thu le tong trai na in chom la i in chung te chu Pathian biak na muna siam la ko mu tu nilovin i kepen na kong zo turin i chung te chu nangin ruayang che chuan lam i siam zel chuan i chuan lamin a ei chedon che ani ti nuam takin thu oi i zir zelang u kan lali suwa po Pathian fapama ni sela athil tura te thu oi azira patri de kin thu oi azir zela ni kha ti sa thila advantage zonga thil diklo ti fo ai chuan Krista chan chin thra rila phak tok te arong bola Pathian thu ang zela kan kepen kan simrem zel hian chung kwale ramin chu adam puidon ani kan chung kotin kan dam phot lo chuan kan ram adam theilo chuwang chuan Pathian thu nen zel kan kong te hi kan en mila kan Pathian dan thua hian beng chia ngai vena chulam chu kan hoi apoi mo ani lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa kan Pathian chungnung bermin mangai tu kina hian kan ramdam na tur ti in ithucha poimo tak kan lo pong chuak le ta a kongai takin he thucha hi kan ram mamo ani miawa wangin lalpa angai thapak chintal in kan sot puya kan hlok pui ngei the na turin kongai takin kan tan he thu hi mal som leng che kan sual na le kan bo chiat na te min ngai dam la vein kan nun kong nangin min hroi leng che min zirtir tu lo ni la min chandam tu kan lalpai so mingin kan dile amen lalpan malsom cheu ro se nilen nuam le vekule